Bann konpatriot, enn gran siklonn ape travers nou pei dan domenn lasante, kot varian Delta ape vinn par rafal. Sitiasion kritik, e li pou vinn ankor pli kritik dan bann zour ki pe vini, e nou pa pe trouv enn lizour dan bann zour ki pe vini, kouma mo dir, nou ape kont toulezour le nonb de mor ki ape ogmante. Depi trwa semenn, ena anviron 50 dimoun pe mor zour apre zour avek Covid ou akoz Covid. Dimoun ki ape vinn pozitif, li plis ki 1000 par zour, li ape ogmante. Apre, ena bann dimoun ki an oto-izolasion, anviron 15 000. E nou per pou al lopital azordi. E azordi, nou pe avoy bann signal SOS de dezespwar a lil de La Réunion. Ou finn get sa let diplomatik la. Nou bizin loksizenn. Pe dir nou ena enn problem loksizenn dirzans. Ena enn problem de formasion, enn problem dexpertiz, problem mank personel konsernan bann ventilators, ki manier pou fer entibaz, setadir kan nou met bann tib dan lekor pou donn loksizenn avek laparey. E apre skandal pack and blisters, ape ankor fer emergency procurement pou bann ventilators. Azordi, 18 mwa apre ki Covid finn deklare, nou pe koz kwa? Nou pe koz pou fer enn lodit dan nou bann metod, reget nou bann protokol, nou tretman ek priz an sarz ki pa bon, nou pe get formasion personel pou bann ka grav, ape dimann, kouma nou pe dir, led avek La Réunion, ape avoy bann SOS de dezespwar. Aster siklonn la, li pou vinn pli for, bann rafal la pou vinn pli for. Kifer? Parski le pik, li divan nou. Viris la pou fann ankor plis e ankor pli vit. Kan ti ena premie viris, enn dimoun ti pe kontaminn trwa ka dan 4 zour. Koumsa, ou gagn plis ki 80 ka dan 12 zour. Me varian Delta, li fer enn ka, ek enn ka, li kontaminn wit ka dan toule 3 zour. Koumsa, dan 12 zour, ou gagn plis ki 600 ka. Se sa ki pe atann nou. Dimoun par milie pou atrap lamaladi. Ankor pli boukou dimoun pou mor. Li bien tris. Nou devan lepep ki tromatize. Nou devan enn lepep ki terorize. Gouvernman pe kontigne kasiet laverite. Kifer napa fer enn modeling, kouma mo touzour dir, enn prozeksion? Nou bizin kone kan pou ena pik, eski li dan 2 semenn, dan 3 semenn? Nou bizin kone komie nouvo ka nou pou ena biento. Nou bizin kone komie dimoun kapav perdi lavi. Eski ena ase plas dan lopital? Eski ena ase oksizenn? La nou ena enn problem, sa problem loksizenn la. Nou bizin oksizenn 24/7 pou bann ka grav. E kan bann malad vini, kouma zot vinn, kouma nou apel sa, oxygen dependent, eski nou pou ena ase ventilators? Dan ENT, konpreser ki gouvernman Lenn finn mete an plas, ape gagn bann problem, mo tann dir ki li ti an pann. Dan Kandos, pandan 2 er, 2 er tan yer, blackout oksizenn. Eski nou pou ena ase loksizenn kan nou pou ariv pik? Ou kone, dan Lenn, apartir lemwa avril, bann ka dimoun ki ti finn mor finn miltipliye par de. Kifer? Pou trwa rezon. Problem varian Delta, ki propaze vit, pik konsernan le nonb de ka e peniri oksizenn. Li kler ki le pir li devan nou. Eski nou ape konsider bann lopital mobil, alor ki bann lopital ape deborde? Deza dan Kandos, ena set ward rezerve pou Covid. Azordi, bann lopital finn vinn kouma le koulwar de lamor. Mes chers compatriotes, ki mesaz lespwar? Bizin ena enn National Crisis Committee ki pran kont seki bann exper lokal ek internasional ape dir. Bizin ena enn leadership ki donn konfians e ki rasir nou tou dan sa moman difisil la. Nou bizin kapav relev latet ansam. Sak dimoun ki finn vaksine, li bizin kone ankor konbien letan so vaksin pou fer so lefe? 4 mwa? 6 mwa? Nou bizin kone kan nou kapav fer enn trwaziem doz. Ki trwaziem doz? Bizin donn nou tou linformasion pou ki tou dimoun kapav fer so trwaziem doz dan le meyer kondision. Bizin amenn bann sant vaksin pre kot dimoun e non pa fer dimoun fer lake pandan dezer. Bizin amenn bann sant pou fer tes akot dimoun e non pa amenn santenn de 400, 500 dimoun fer tes mem landrwa, apre tes zot retourne, retourn dan bis kan zot pozitif. E azordi, dan sak lopital, ena apepre 120 lili pou bann pasian COVID azordi. Dan ENT osi, ena 120. Deza nou pe swazir kisannla pou avoy ENT, la osi kan ena enn plas. Savedir kan sitiasion vinn grav. Ki sa oule dir? Savedir nou pe deza swazir kisannla pou mor e kisannla pou gagn swin. Dime si viris la vinn ankor pli for, eski nou pou bizin, kouma mo finn dir taler la, kree bann lopital mobil, ouswa pran bann zimnaz, bann lezot infrastriktir pou konverti zot, pou nou kapav donn bann swin kouma finn fer dan lezot pei? Nou bizin fer provizion. Apre lor tretman, li kler ki dan bann ka grav, nou mank expertiz dan nou pei. Nou finn dir li a La Réunion la. Tro boukou ape mor dan sa kategori kan nou pe fer entibaz. Alor, ena bann nouvo medikaman ki efikas. Tocilizumab, Remdesivir, Paxlovid, Molnupiravir. Eski nou ena ase? Kan pou gagn zot? Avek tou sa, nou bizin ankouraz le personel swayan, kouma pe fer li ayer. Tou sa bann frontliner ki ape riske zot lavi preske toulezour. E ena boukou pe vinn pozitif, pe fer zot, dir zot fer self-isolation, apre retourn travay. Mes chers compatriotes, gouvernman finn depase. Ofet, zot napa ti krwar ki varian Delta pou fer otan ravaz, otan rafal. Personn napa krwar seki minis dir, minis lasante. Me seki pli tris, personn napa atann gran soz depi premie minis. Me avan tou, nou bizin ena konfians dan noumem. Nou kapav pran tou bann prekosion neseser pou napa atrap leviris. Nou kapav pran tout bann mezir pou aret propagasion viris la dan nou pei, dan nou lakaz, dan nou landrwa. Mo ti a swete ki gouvernman resezi zot e konpran ki nou devan enn kalamite nasional dan le semenn ki ape vini. Ki li asim so responsabilite, li konpran ki nou bizin enn solision nasional dan lasolidarite, dan latransparans, dan laverite avek tou dimoun.